Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu kepada seluruh jemaat yang hadir pada saat ini. Selamat beribadah untuk kita semua. Demi ketertiban kebaikan bersama, marilah kita memperhatikan beberapa hal sebagai berikut. 1. Ketertiban selama ibadah. Mari kita menghargai ketertiban dengan menjaga keheningan dan khusyuk selama ibadah berlangsung. Kita adalah keluarga rohani yang berkumpul di hadapan Tuhan, oleh karena itu, marilah kita menghormati kebutuhan orang lain untuk berkonsentrasi dalam doa dan perenungan. 2. Larangan merokok di lingkungan gereja. Kepada seluruh jemaat yang terkasih, dengan hormat, kebijakan ini bertujuan untuk menjaga lingkungan gereja tetap bersih, sehat, dan nyaman bagi semua jemaat yang hadir. 3. Dilarang membawa makanan dan minuman. Mohon untuk tidak membawa makanan dan minuman ke dalam ruang ibadah. Ini adalah langkah penting untuk menjaga kebersihan dan kesakralan tempat ibadah kita. Saat kita berkumpul untuk beribadah, fokus utama kita adalah pada kehadiran Tuhan dan firman-Nya. 4. Mohon buang sampah pada tempatnya. Gereja adalah rumah kita bersama di mana kita berkumpul untuk menyembah dan melayani Tuhan. Oleh karena itu, mari kita hormati lingkungan gereja dengan cara menjaga kebersihannya. 5. Pakaian yang rapi dan sopan. Saat kita berkumpul untuk menyembah Tuhan, mari kita mengenakan pakaian yang pantas sebagai ekspresi rasa hormat dan penghormatan kepadanya. Pakaian yang rapi dan sopan mencerminkan rasa khusyuk dan kerendahan hati kita di hadapan Tuhan. 6. Menjaga kebersihan toilet adalah bagian penting dari menjaga lingkungan gereja yang bersih dan nyaman bagi jemaat. Tingkatkan kesadaran akan pentingnya menjaga kebersihan toilet. Untuk toilet pria dan wanita berada di belakang gereja, untuk toilet depan khusus difabel. Dengan mengikuti himbauan ini, kita dapat menjaga suasana ibadah yang khusyuk dan menghormati tempat ibadah kita bersama. Terima kasih atas perhatiannya dan marilah kita bersama-sama menjalani ibadah dengan penuh pengabdian kepada Tuhan. Salam. Shalom. Uriani tuhata na adong di bagas joro ni tuhata di tikion. Suang songonima di ruas ni huria namang ihuton. Parminggu non marhite live streaming di bagas nabi. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Alanaing pukaota ma parminggota. Taparade maroha dohot pikirata. Martangi yang nahoho mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Tapuka mamasuk marende mahita sian buku ende nomor 110 ayat sada satro di ayat tolu rap jongjong mahita saluhutna. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangoludo binaheni parsihohotna marhapor seaon. Alai anggo dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubahen hami, si lehon-lehonmu nadenggani, ujuro pasupasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tu arta nadi hasianganon. Lehon di hami hapor seaon, asa dohot hami parjabbar, di siteanon ni akana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus, sodenga loko di Tuhan Yesus, iutonoku do Tuhan Yesus, nangolohan sumurut be
utundahon haportibio silani Kristus mau dapatan sai utundahon haportibio nangolohan sumurut Tangi hon hamuma patik ni debata, ima patik patuluhon, dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna. Ai hona uhumna dosogot, akan namarsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangaci, marhite-hite goarni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do, si dohonon goarni debata. Ima sahatna, rap martangiang mahita mangidogogo siat tuhatta. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tu patikmi. Amin. Tapaunduk marohata manopoti dosata nagodangi di jolo ni debata martangi yang mahita.
Ale amanami jala debata nami nadi Banua Gijang. Para si rohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosion nami nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakop-kop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamutu au, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dab-dab, botardo bahenokus songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na di Gijang. Amin. Asaona beatalo di mana holomoni. Jesus itu abo bernikmati nanai. Unang mengguru hamuna di panok di debata. Asapana pangamaga Asraham di debata. Aladi pada sagu Atmatai oktu hami Guna dengan modifaku salut nama sai Unang kanggur rohamuna Nai panok mi debata Asatana maga-maga Asraham di debata. Tangihon hamuma hatani debata, turpuk epistel di hari mingguon, tersurat di 2 Korin bindu 4 ayat 10 tolu, sahat rodi bindu 5 ayat sada, tajahama marsikat sorin. Alai tongdo tondi hapor siaoni di bagasan hami, hobartu na tersurati, na porsea doau umbahen nahu hatahon. Hami pe na porsea do umbahen na dohot hami makkatahon. Alau boto hami nang paheon Tuhan Yesusi, paheoni do nang pami parapun Yesusi, jala pajong-jongon na do hami rapon hamu. Alai saluhut nai alani hamudo, asa asini rohai nalam tugandana, dibahen na torop makkorhon hamuliateon na sumurung, bahen hasangapon ni debata. Dibaheni dang marnalo jahami,
Ailam tu buruk nape ajol maon nami pardurui. Anggo parbagasani ari-ari do di pait baru. Ai hapor suhon nami namartiki jalanan yang porsanon. Ido patu pahon dihami hasangapon na sumurung. Nalumobi hamulyaonna na saleleng-lelengna. Alau tailihon hami naso taridai, datudung na taridai. Ai persatokinan do na taridai. Alai manotong doro saleleng-lelengna naso taridai. Ayod do huboto hami. Dinataggal bagas parlape-lapean nasian tanoon, adong madihami inganan nasian debata, bagas naso pinauli ni tangan, namian saleleng-leleng na di banua gijangi. Ido sahatna, martua do aka natu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amen. Tidak ko maha porsiao tai, songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit tuotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinuan si Maria, nagabi-gabian si Antoni parbadia. Adorang sohabubuhan, ido tuhata, natu mau na berne, tipangumon silatus, nama te tarpajal do ibana di hawa pinar sila, natuat tu banua toru dung ditano, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik ke surgo, lau hundul siam dibata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doon namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topanial Kristen akan nabadia, dohot ya sesani dosa, dohot ya taina mandok, mulak mangulus sogot daging nyalak naong mate, dohot yang uluan nasora sudah. Amin. Tabege matik ting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguan. Shalom. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata, tabege majolo titing naung masa dohot nanaing masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Naparjolo, goar minggu,
Goar minggu ta sadarion ima minggu paduahon dung Trinitatis. Topik minggu di pargogoi Jehovah do naposona manang Tuhan menguatkan hambanya. Paduahon ruas namoding. Di hari Jumat tanggal 31 Mei 2024 nunga jumolo moding amang santo parulian sinambela. Nahina baluon ni inang Juneti Dame Boru Purba. Tutup umur 58 tahun 7 bulan. Nama alamat Komplek Bona Indah Garden, Blok C Sada 26, Lebak Bulus, Jakarta Selatan. Masuk Wek Benhil Pejompongan. Jalanunga di Patu Perbadaan di hari Senin tanggal 3 Juni 2024 tu TPI San Diego Hills Karawang. Na niuluhon ni inang pendeta Insinyur Desima Sihotang MDip. Tuhat tama na mga puli sude keluarga na Marsitaonon. Titing pamasumasuon, titing paduahon. Di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024 pukul siawip inganan Gereja JKI Maranatha Ungaran Semarang naing majalo pamasumasuon ima pangoli Mikael Joshua Oloan Simajuntak SH MH ruas di HKBP Sudirman Jakarta. Anak ni Amata Situa Liston Simajuntak SE ME Dohot Inatai Magdalena Bonaria Boru Pasaribu SS. Nama ringanan di Jalan Danau Madera nomor 50 Sia Bendungan Hilir Jakarta Pusat. Dohot Orowana Dr. Gigi Jessica Kristi ruas ni JKI Maranatha Ungaran Semarang. Boru Niamata Dr. Setia Pirnadi MKes Dohot Inatai Insinyur Eliana Herawati. Nama ringanan di Jalan MT Haryono nomor 44 Ungaran Semarang. Sai di pasu-pasu tuhat tama ulaon dohot dongan parsari peoni. Napaopaton sehat bersama seksi perempuan HKBP Sudirman Jakarta. Seksi perempuan HKBP Sudirman Jakarta mengajak sude perempuan adong di Huriaon asa madohoti ulaon sehat bersama dung sidung sermon di Patupamai Ari tanggal Kamis 10 Juni 2024 pukul 10 wit sahat tunasidung goarni ulaoni line dance jala masih beta-betaan mahita majaga kesehatan marhite olahraga dibaheni dipake ma pakaian nahobar tu ulaoni. Napalimahon kegiatan seksi ama HKBP Sudirman Jakarta. Seksi ama HKBP Sudirman Jakarta marsakap patupaun ulaun senam sehat manang senam taichi hari tanggal Sabtu 15 dohot 20 sia Juni 2024 pukul 7:30 WIB inganan alaman gereja HKBP Sudirman. Nama dohoti sude ruas HKBP Sudirman. Ria mahita ruas madohoti olahraga dohot senam bersama. Napa onopon Partangyangan di Pamasado Partangyangan di Wek Setiabudi hari Jumat tanggal 14 Juni 2024 pukul 10 WIB inganan ruang Salomo. Nama jabui keluarga A Simbolon inangis ST Boru Napitupulu Nahinan dohot keluarga W Situmorang Boru Simbolon.
Dipangidoma tu sude ruas wek setia budi asaria madohoti. Napa pituhon, napa radehon senek. Parhalado dohot ruas ni HKBP Sudirman Jakarta. Madok Mauliate. Tu keluarga Amang Dr. Mario Marbungaran Hutapea SPM. Dohot inangi Petresia Borulubis Spam APT. Napa radehon senek sadarion di Minggu tanggal sia Juni 2024 tadda hamoliateon nasida tuhat tama nama masu-masu napa waluhon jadwal verifikasi manang serah terima paborhaton dohot paujakon pendeta resort A. Acara paujakon pendeta Dr. Jusen Boang Manalu di Patupado Sadarion Minggu tanggal sia Juni 2024 pukul sia 30 WIB di HKBP Pondok Bambu. Jala Borhat do Sian Huriata, Ima Kor Seksi Lansia, Kor Ama, Kor El Syadia, Dohot Piga-Piga Situa ni Huriata. B. Acara ibadah paborhaton Dohot Paujakon Sian HKBP Sudirman di ibadah tanggal 20 Juni 2024 pukul 8.30. Kebaktian liturgi alternatif di Bidahon tu lantai tolu jala masuk pukul 10 tolu WIB manang jam sada siang. Napasiaon pertanyaan parhalado. Di Patupado pertanyaan parhalado aktif dohot keluarga Ima hari tanggal Sabtu 22 Juni 2024 pukul 10 sada WIB sahat tunasidung. Inganan Ruang Salomo, nama Jabui, keluarga Amang Situa Krisyanto Huta Barat, Inangi Boru Tambunan, ruas Namar Sahid. Akar ruas Namar Sahid di Huriata, na dirawat di rumah sakit, dohot nani Jabunabe, boi mata jaha, sian warta na adong di Hitabe. Jala tatiangnya kon manasida hasahatop marhahi pason. Songonima titing di Huriata di bagasan nasa mingguon. Aka titing nasopola di jahaon, boi mata jaha di warta nata jalo, manang warta na dikirim sian WA grup di wek tabe. Mauliate di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna. Amin. Tapayut-yut ma sosialisasi sian seksi sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta. Shalom adik-adik sekolah minggu, apa kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan sehat ya. Sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta akan mengadakan retret sekolah minggu. Save the date ya. Retret sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta tahun 2024 akan dilaksanakan di Villa Bukit Pancawati yang berlokasi di Bogor. Kegiatan ini akan dilaksanakan pada Sabtu sampai Minggu 27 sampai 28 Juli 2024. Pada villa ini terdapat kolam berenang, jadi adik-adik dapat menyiapkan pakaian renangnya ya. Kondisi kamar pada villa dapat disimak pada video berikut ini ya. Selama retret berlangsung, seluruh peserta akan mendapatkan 5 kali makan dan beberapa kali coffee break. Untuk keadaan sekitar villa dapat disimak pada video ini. Ayo segera daftar Sabtu Minggu 27-28 Juli. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi Kak Lilis. Shalom adik-adik sekolah minggu. Shalom Mamang Inang. Shalom. Horas, yang terhormat Amang Pendeta, yang terhormat Amang Inang Sintua dan seluruh parhalado, yang kami kasihi Opung Doli, Opung Boru, Amang Inang, Namboru, Nantulang, semua yang ada di sini, kakak abang, dan seluruh jemaat yang terkasih. Perkenalkan saya dengan Lilis Raja Guguk, kami dari Panitia Retreat, Family Retreat HKBP Sekolah Minggu HKBP Sudirman Jakarta. Seperti yang sudah kita saksikan bersama tadi Amang Inang, bahwa
sekolah minggu akan mengadakan yang namanya Family Retreat, yaitu akan dilaksanakan pada Sabtu sampai dengan Minggu tanggal 27 sampai dengan 28 Juli 2024 bertempat di Villa Pancawati, Bogor. Amanginang, adapun tema untuk retreat kita di tahun ini adalah Sungguh Indah Hidup di Dalam Tuhan yang tertulis dalam Mazmur 119 ayat 64 dengan subtema Aku dan keluargaku selalu rindu beribadah kepada Tuhan. Kami dengan bangga dan berniat hati dengan yang baik mengundang seluruh Amang Inang dan seluruh keluarga yang ada di sini, terutama adik-adik sekolah minggu. Opung juga boleh ikut, orang tua juga boleh ikut karena namanya Family Retreat. Kami mengundang semuanya untuk hadir dan mendaftar ke kami kakak guru sekolah minggu, boleh dengan saya nanti. Adapun Amang Inang, nanti kita akan berkumpul pukul 7.15 pada hari Sabtu untuk adik-adik sekolah minggu dan keluarga yang akan menggunakan bus dari gereja ini. Kita berkumpul di gereja, 7.15 kita berangkat menuju Bogor. Bagi keluarga yang membawa kendaraan pribadi, kami harapkan agar dapat hadir tepat waktu sampai di Villa Pancawati tepat pukul 9. Karena selanjutnya kita akan melaksanakan kegiatan retreat. Amang Inang, seperti yang kami umumkan tadi melalui video, adapun untuk kegiatan tahun ini, karena kegiatan ini sudah sangat lama tidak pernah dilakukan sekolah minggu, kami mohon bantuan Amang Inang semuanya, Opung Doli, Opung Boru, dan kakak adik, semuanya yang ada di sini, kita ada dikenakan kontribusi untuk retreat kali ini. Yaitu untuk anak berumur 0 sampai 4 tahun atau batita, akan dikenakan biaya kontribusi wajib sebesar 150.000 per anak. Dan untuk anak-anak yang berusia 5 tahun sampai dengan dewasa termasuk orang tua di dalamnya akan dikenakan biaya sebesar 400.000 per orang. Selain kontribusi wajib ini, Amang Inang, papa mama juga dan adik-adik dapat memberikan kepada keluarga sekolah minggu berupa sumbangan sukarela agar kegiatan ini dapat berjalan dengan baik. Selanjutnya kami juga mengharapkan seluruh keluarga sekolah minggu dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini. Amang Inang, hari ini kami membuka stand di bawah. Monggo boleh mampir ke stand sekolah minggu yang ada di bawah nanti. Boleh bertanya-tanya dengan kami, boleh bertanya-tanya kira-kira berapa cucu Opung yang mau daftar, berapa orang di rumah yang mau daftar. Dengan senang hati kami akan melayaninya. Demikian Amang Inang untuk sosialisasi Family Retreat kali ini. Izinkan saya dari mewakili panitia menutup dengan satu pantun. Pergi Car Free Day di hari Minggu. Jangan lupa retreat sekolah minggu. Demikian, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tauduti acara ta, marende mahitasian buku ende nomor 750 tolu, ayat sada sahat rodi ayat tolu, huhut tapasahat peleata pelean sadaa dohot sadabe. Perjalanan Yesus di jalanku, walau di tangan
Dameni dewata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di dewata berita nauli di bagasan minggutta sadarion. Ima natar surat di sada Samuel bidualu. Mamuka maisian ayat 4 sahat rudi ayat 10 sada takasma tapai hutihu di bagasa rohatta. Di pangido Israel raja. Alani marluhut ma saluhut akasituan Israel manopot si Samuel turama akaninna nasida matibana idama nunga sari batua anggoho jala akka anakmu dang diihut-ihut nasida akka dalanmu. Oppe, pape madihami sada raja, asaibana manguhup pami, suang songon saluhut bangso parbegu. Alay sugu ni rohani si Samuel do hata naniro nasidai. Sailehon dihami raja sada, asay bana manguhup pami. Jadi martangi yang masih Samuel tu Jahubah. Dunginin na Jahubah ma tu si Samuel. Tangihon ma suara ni bangsoy di saluhut na nidok na siday tu ho. Ay dada ho. Ahudo na binolokon na sida di si. Asaunang be au raja na sida. Sumatu saluhut pabahenan akka nabinahen nasida olat ni ari ujuau madogihon nasida ruar siang misir rasira sa sadarion. Say ditadikon nasida ahu asa manguloyak kadebata si leban suang songoni di bahen nasida nang tuho. Oppe tangihon masara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingoton hotu nasida uhum ni raja nagumonggom nasida sugut. Dungidit patol hasi Samuel masudi hata ni Jahubah tu bangsoy akka namangido raja sianibana. Jadi jala di dokma odo uhum si ingoton tu raja nagumonggom hamu sugut. Buaton na do akka anak muna jala bahenon na mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlojong nasida di jolo ni huretana ido sahatna. Huriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus
At sugari taparohahot tupukon, ta tempat to dirita, tadupod dirita di posisi ni si Samuelon. Songon sahalak panguhum na pinabakit di debata, lao madabuuhum hasitongan hobar tu pangalehon ni debata tu ibana. Hape di sadatik kidung matua ibana, molo didok di bibiltai sanga sari matua. Nakpeang go mangihut to nakapenapsir sekitar 5 tahun dope umur na disi, berbeda dope molo si Musa di jauh umur 20 tahun, jala si Abraham 75 tahun. Ang gimana sekitar 5 tahun dope. Hape tiba-tiba Roma akka pangituai, manopot ibana tu bagas na manak turama. Kehadiran nasida iba, molo bahasa noang semacam demonstrasi, menyatakan Mosi tidak percaya. Ro nasida madok nunga sari batua, alai anakmu dang boy di huton ahananiba. Alani pape marihami sadar aja. Yakin doa kamang kainang molo pangalahon ni anak kota kurang dinggan manigor marsisir dora mudarta uludo stres sita itu uluma naik gula darah, uluma naik dohot tekanan darah, itu uluma gali los marsahit mahita molo pala do dihatai pangalahon ni anak kota. Dan itu sekarang yang menjadi banyak pergumulan orang tua. Boido anak kona natorasna dengan ngoluna dengan ulaona dia dapat dipercaya, dia sangat berwibawa, dia pemimpin karismatis, tetapi anak-anaknya tidak bisa mengikuti. Bolo tajaha adora sutupuk tahun didok disi di ayat tulu. Alai dang diihut-ihut akka anak nai dalannya mana. Adok tulu pangalaho manang dosa nan yudan anak konai parjolo didok disi bahwa nan yudan anak konna ipola di perak majalo sisip papeol uhu. Taberin disi ipola di perak majalo sisip papeol uhu. Hape bapakna songonima wibawana sangat disegani dan disukai oleh masyarakat. Beako kita mau juga itu hitai terulu nama retor marsahit kita tergadap nama kita tergali nama kita. Siapa sih orang tua yang ketika mendengarkan perilaku anak-anaknya seperti itu, dia bisa tegar menghadapi. Dia pasti akan roboh hati. Anggota kita do persoalan ini mungkin bodoh kuat kita menghadapi persoalan ta. Alai moloduk keluarga ta yana kota. Torina marah. Dan ini mengulangi sejarah apa yang dilakukan oleh anak-anak Eli. Hopni dan Pinehas, mereka melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Dampaknya natorasna menghadapi baru kilo bulu. Kuria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus adong matulu hal na laing beringot setu pukon. Na parjolo Mosi tidak percaya tu panguhum Samuel. Mosi tidak percaya tu panguhum Samuel. Gabero aka pangituai ni bangsoi nasida secara bersamaan, mungkin secara demonstratif, boydo itorongom tu adopan ni si Samuel. Di don nasida pape malihami salah raja.
Ido isi tuntutan ini. Lapatanna. Dada holan. Debata na dianggap nasida. Dan layak menjadi nasida. Samuel juga tidak layak menjadi pemimpin bagi mereka. Karena dia tidak dapat mendidik anak-anaknya. Dia gagal sebagai orang tua mendidik anak-anaknya. Tentu itu hacik doa pakilala. Jala memang boleh tapawahon patal do kesalahan ini. Nakpe soapala adong go petikisi BPK, BPKB, BPK, ate do KPK. Alai belum pala do. Tabirin di son karena mereka sebagai hakim, penguhum, mereka satu-satunya mewakili Allah, menerima apa yang menjadi keinginan dan kerinduan Allah, tetapi mereka menyampaikan kepada umat dan umat menyampaikan apa yang menjadi keinginan mereka kepada Allah melalui hakim ini. Nasida sebagai perantara. HP anak kon nadang bui patuduhon keteladanan. Macai borat hacit. Bahasa bui songoni. Bui dora ala bapakna penguasa tunggal dohonon sebagai hakim. Gaya hidup anak-anak, gaya hidup keluarga mereka berubah. Balagi no ay ngomolo pala do gaya hidup hedonis ate. Sudi mau ini, mau itu, hanya tinggal hubungi si A, hubungi si B, hanya tinggal telepon, semua fasilitas bisa disediakan. Apa yang tidak bisa dilakukan di tengah-tengah bangsa kita, kehidupan kita. Anggo aku dok nabur judo Tuhani tuhita natino panau. Holan bagaimana kita menempatkan diri kita. Ay molo mangak kita neng mangalang daging ayam. Adonggo nasa 5.000 to 20.000. Idienganan na di wartek. Ate. Molo nunggo tur mamakap badang be hataan angka nasay 50 to 100. Molo nunggo di Senayan City. Manang di Tamrin ba? Binaw to be ate. Sehira na sowang go nilalawangi. Alay maburju ni Tuhani. Sudedo boy di sarihon debatan na UMRP pandapotan na. Boy do tong mangan. Na marlobi-lobi pe manghihutok kita pandapotan na. Tetabo juga sinuk ni mana. Lopas-lopas mangan ba pandita nami. Dangok kya madok na lubi niyan. Dangok kya madosong. Mau beli kopi kita, ati. Mau lo tu Starbucks, 50.000. Dungian no, liao no dapat tips ni, ati. Mau lo tu Starling ke mana? Starbucks keliling kan? Opa 1.000 dope, nilai 5.000. Pinai ma dope ulangi 1.000 na, ati. Mana kebalian jabanin na do? Hape mau lo tu Starbucks no ang iliao dapat tips na kan? Bos na Starbucks, basupirnya dia orang kota na dia orang teh Starling. Tongko sama-sama minum kopi kan? Alai dang layak beda wah, mulu pala do bos di Starling kan? Gaya hidup hedonis itu yang membuat kita. Gaya beda kia merasa cukup terus bernahuran ala gaya. Ya ada dong lagu di alak Batak soni. Idok song dang da malawa maridin ya. Papiku bering tetanggatai ripena songon toko mas mardala HP amatai dongamu di komisi anakna sekolah di luar negeri amatai mobil na margati-gati boasa hodang boy songoni nasoholong doho diau
naso sayang doho tu gelengmu, dongamu boy, boasa hodang boy na. Hapi nga matay, madokon, KPK mami, KPK ina. Ame do ibana, balik-balik sa tao papihin. Berarti lu matao ma ay sa tao desi napiting hami senang-senang. Bagaimana itu? Itu realita dalam kehidupan kita. Dak kiamat dok nunga sukup. Jala ido na nidot ni parpoda ni Raja Salomo. Tolu do nilita. Nia Tuhan, untukku. Jala opak dona somadok. Nunga saya, dak kiamat dok nunga saya. Cukup, gak ada pernah mengatakan cukup. Selalu kurang untukku dan untukku. Karena gaya hidup. Angge hutanami namora jongpe do na pugos jongpe tikidak dana hiba rak manuar gulam do tu pasa tu pok tanate ai songgo pikul kastiki namora jongpe mana tonggo lau tu pokkan manuar gulam do batari tu rimana ikabasa sadari kan dungi ikabasa nai holanura midu bel langon ido terus musai pangulah-ulah kan uram-uram maido alangon dugi suguk muse palason nai uram-uram maido tong muse alangon patulu arihon muse tonggo uram-uram maido pe pau pa arihon tung nyalak pe dikine dangon bedai nabe ai ngasude be ate tonggo sama-sama hidup. Tapi sekarang kita berubah kehidupan kita. Tak kinata mungkin datik nasongoni do anak ngisi Samuel. Dia terpengaruh oleh teman-teman, oleh saudara-saudaranya, oleh rekan-rekannya, oleh gengnya. Sehingga hidupnya berubah. Dia tidak pernah merasa cukup dan akhirnya kurang. 3 kejahatan itu. Mengejar laba, ipola di perak, majalo sisip suap, papel uhum. Memutarbalikkan ketidakadilan. Datuk so tarngek amatay si Samuelo. Alani pangalahon ni anakon natoras tersandera. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Napaduahon na yung beringot sa tupuk taon ni debatado pangalualuan niya ka na Persea. Debatado pangalualuan niya ka na Persea. Nakpesongoni tuntutan mo si tidak percaya tu si Samueli. Ala ni pangalahoy. Alay sabotullah holan motif mo'i. Holan. Alasad dui. Didok na sida. Pape malihami. Sahala raja. Iba tuntutan na sida. Pape marihami. Artinya apa? Yang pertama mereka menolak Samuel sebagai hakim. Yang kedua mereka menolak Allah sebagai pemimpin mereka langsung. Karena pada saat itu mereka masih teokrasi. Tapi sekarang mereka meminta monarki. Siak kajol maun. Pasti do macai borat. Pasti do macaya lo tu rohana. Pasti do ibana marukilah do brado bainokku. Songon dia do bainokku bang ado pio sudena. Saya yakin baru kilo nama cebal gado di banai pangalahon anak konai. Tuntutan ni aka masyarakat itu aka pengituai ni bangsonai. Jalan memang secara filosofi pe Molo Mokhtar Lubis Mandok sudah duduk lupa berdiri. Anggurung ko huduliba ihudulan ni bay bohama mapartahatok kudulan ni bay jala molubui dope asa naik muse tumibos ya kudulan ni bay hajol maudui
mempertahankan kedudukan bahkan supaya naik lagi ke tingkat yang lebih tinggi. Itu kemanusiaan. Tung marang boh HP. HP no aingot dang naik. Alai mosi tidak percaya. Diretul di mana? Tang boy beho. Hacik dokan. Hidup bana. Kalau sehudul bebana hudulan nai betul dah bersahi di mana teh. Hidup bana apapun bagaimanapun caranya. Ise si tondongon. Asa boy ho ihudulan ni teh. Hidup naik sudi nak persoalan di bangsa tau. Kapilkada pilek doa kadia teh. Bohama membuat hudulanon asahok di hudulanon. Aung ba padohan ni halak batak. Panggalangod do mula ni harajao ba manggalak petaho. HP dukun duli mana isi selama 5 tahun ay bodo bulak. Daw alay-ala ni rikot ni harajao ni ma. Si pata so binoto be marangaha na niluluan na isi. Molo didok akan niya nauli na din tikos di. Alay ba may di mana mamikiri hepeng ganong suday ate. Dungi ba mo se ben ni mana papunguna sa dong. Tu periodo nasin mo se. Pasti talpe madabu tu kapangujunan. Si pata nasusadar bihita ala niya kaambisi yang ambisius apapun bagaimanapun caranya. Alay Samuel sebagai orang beriman. Naposo di debata, naposea di debata. Orang percaya. Itu debata di mana mga Tuhan. Itu debata di pasaha ibana. Dak pikiran na, dak emosi na, dak rohana, dak ambisi yang ambisius. Tahu. Pertanyaan do di hanguduhon ibana. Ay tangiang do dalat tamar saor do debata. Pasahaton sude hoi hoita, pasahaton isi ni rohata, pasahaton pamujiota, pasahaton hamoleteon ni rohata. Debatado, dang dirita nagabe pusat. Alay debatado, sadar di mana di si. Ido banda tu debatado di mana mga lualu. Jala molo taparwaho de onom. Alay sogo ni rohani si Samuel dohata nani do nasidai. Sa ilehod di hami raja sada asa iba na manguhupami. Jadi martangiang ma si Samuel tu Jehovah. Di hama manginang ba mangudu dope ngudu partangiang od hita. Si partangiang ko pe hita. Martangiang ko pe kay nang kamang yakin awang goka haka amuk tainuk tan natutuon hinna martangiangin na mara ate. Ay nukupe 24 tahun holana maredde na may mana bukwede de mana bluje mana maredde jahay mana bibili dungi mo se bamudo mi mana dungo mo se ba majahay maredde holani na mulon na ate lasdo roha aong banang yakos dia kapaparan yakin do so ngoni man yan nang aka hamu aka manami na nami aka noktunga asa si partagiang mga lihugogo, tuwa kay anak ko, tuwa kapaparamuna. Asa doktor, marsiho, dihaporsiyaon na apapun, bagaimanapun, persoalan-persoalan hidupnya, dia tetap hidup di dalam Tuhan. Tidak larut dengan situasi kondisi. Bukedeta madok, tunghala na margugu, si partagiangi. Duk-duk pe si taonon, dangolo talui. Pos si tuturohana di debatanay. Tuhan na manaluhon sude pangagui. Si patangyaw. Bahkan boleh doa ayat 2 nai. Nang hira-hira mogap. Nang hira-hira mogap. Di bain si tao noni. Marsinggang doi bana. Managam Tuhani. Lam marsinggang doi bana. Lap tutuhani dia dulu. Sudah do ita mengalami baru kilon. Naposo akapasikola pe
Boy do godang tekanan yak dosen na dang marna boy bana selesai akan na menulis skripsi pe dosen na pe ka super sibuk gabi so boy ibana pajupang dia ka ulau pe perkari jua pe dia ada banyak idala pe boy stres lo akan nasi alai halak si partagya yang tetap selalu mengandalkan Tuhan debatado ipatujulu dang dirina, dang pikiranna, dang rohana, dang ambisina. Apapun itu. Ay yakin do hita. Toktong do nadumenggan. Dilehon debata. Yakana porsiadi. Saluhut nado manupak tu nadinggan. Diaka napak korsiai, maka porsiai iban. Pitahoi. Napatuluhon na yung berngota makita turpuk tao ni ma. Dia lusi debatado tangyang niya kanapos siya. Dia lusi debatado. Sudedo tangyakta akamang akainang dia lusi debatado. Molong badok gua udah kaya dia lusi Tuhani betangyakwin na. Siapa bilang? Holani persoalan na. Apakah alus di debata di tangyang mi ikosongon dari bagasa rohami, ikosongon dari bagasa pikiran mi? Apakah Allah kita anggap hanya tinggal tukang stempel? Yes, yes, yes. Pasu-pasu di debata ada kolan ikon sudah sukses ngolutta sondero dak kadongata. Molo sahi dope ho berarti na songgo pe hapor siamu. Mulu gagal dope di ulaumu marpugus-pugus so berarti na songgo pe hapor siamu na bukan. Saya berani katakan Ayub bukan karena dia tidak setia kepada Tuhan, maka dia mengalami seperti itu. Tapi Allah mau menunjukkan ada orang yang setia. Sian namora jong gabe marpugus jong ate. Si Job kan? Dia orang kaya di santero dunia pada saat itu. Alai sudah habis. Ibaga sasak hidup mata. Dada hola ni anak kon nape sudah. Kan itu. Apalagi song kita alak batak boleh julu anak kon inna. Tori nama dangadongi. Hata ni situ itu ada parjolo ba parjolohian. Anggo sal ngoluon. Guri tu hataido. Anggo hola sorang yang ada bang itu. Ya alap Tuhan ni. So sanga do pe sorang ya alap Tuhan ni. Kalau pangidoat tadi perjuluhian, tapi tidak akan merusak dan menghancurkan iman kita apapun itu. Si pata paru kilonipe si taononipe buido paso-paso dihitai paingotok kita. Asa sadar kita ingot kita toktong. Kita inilah manusia yang lemah yang tidak ada apa-apanya, yang tidak punya kemampuan apa-apa. Kita adalah debu yang tidak ada nilai harga apapun. Tetapi karena Allah di Psalmen 22 molo hutai lihon langit mi bula bintang buatan di jari-jari mi tungaha menya jolmai or buko jolmai. Tapi engkau memahkotai dia, engkau mengangkat dia hampir sama seperti Allah. Engkau memahkotai dia dengan kemuliaan dan hormat. Orbuki bodo yang kat debata sahat tu hampir sama seperti Allah. Alai ikut sadar duhita. Molo tuk pesi pata dak songon di rohatai. Tak begabe madele. Jala ido ni ada depan ni si Samuel diso. Dia lusi debata do. Ahadi do debata lusna. Molo tajah dia pitui. Dungi ninda jahoba matu si Samuel tangi hon maswara ni bangsoi. Di saluhut nani do nasida tu ho. Tangi hon mak. Oloi mak. Aida ada ho. Au do ninna Tuhani. Ahu do nabi nolokon nasida di si. Asau nangau be raja nasida. Dada ho. Sasaran antara doho alayau do inna Tuhani dako ala ini dah pikiranmu unang perasaanmu unang emosim unang ambisim
Ahudo. Bahasa ala debata si botoroha di bana. Si dodoroha di bana. Bahkan di dok Aisyah na julu pe sejak peristiwa Mesir kasoni do pangalahu di bangso natakang gon da jigil don da jugul don da jogal don inate. Ngajigil jugul jogal. Bah, si masudi lengkap mate. Holat saha, holat sadahata do dibeli. Juguli na positif. Ima jugul hok kamu matangia. Anggo nasi ngai sudi negatif be. Ngajugul jigil jogal tangna binoto be. Marungutungu berdadi. Lengkap masudi ate. Ay songoni do najida. Ay holan di dolo Sinai do pe si Musa lao majalo patigi siya debatang etro na sida madok ay ngay dia si Musa ihi talay ma debatata ngay na nasaboy susuwota asaboy pakulik-kuling ata asaboy dohonot tamanangaha kan manusia lebih cenderung kalau bisa yang dia puji yang disembah itu ikoboy di damatana asaboy suron na kan asaboy dohonon na manangaha tu sika jalay do ita ay di mabinotobote ay sunaniday hinna ay so tu sani hamu halakaristindo kamok tu hamu hiaida hamu ina dia mabukti na dadok tu hamu na ina dan sekarang ini banyak jatuh. Sadar atau tidak sadar makata-hatai baru aka piga-piga naposa ka keluarga mudai. Ay sabutullah nak po siya binasida di debata abin ay. Po siya binasida di debata. Logika na naman. Bolo magpikiraw, bolo beson ado. Erang binoto bi debata munay. Alay tonggo petrandak tergabi ruas lihuria. Rodo pe marbiku sahali-sahali. Dan itu kita sudah hadapi. Waduh hita tugas tak. Apalagi mau bolo baru kilibana sonon. Apalagi mau dohonan di alusi debataro tangyang mau bolo nion. Boha terjadina. Idi debat amat dok tangi homma. Suara nasida. Pola dua hali tangi homma. Olo ima. Dada ho audo. Inna Tuhani. Audo natinulak nasida. Karena mulai peristiwa Mesir kita sudah tahu. Dugia tuntutan nasidai asado sami doho bangso na leban asado sami doho kabangso na singi odo na babe kacirohan di debata mereka ingin sama dengan orang lain bangsa-bangsa lain umat lain padahal Tuhan mengingat kita dang dos kita doa kabangso na singi karena kita ini adalah umat kudus Allah dang dos dak sarupa udak sarobak kabudo pertibion alai ikoni baru bahamu indah do unak saropa dang dos iko berbeda do akana posea sianda so posea iko puligo ay na di papuligo hita siang ngulu ni pertibion tungulu nambang hatopoto na posea na sungguh-sungguh taat setia tu dia bata unak saropa hapi na sida mangido asados doa ke bangsa nasigi ngeto tarida motivasi nasida supaya mereka seperti bangsa-bangsa lain naso porsia tu debata HP debata papulikon nasida datu ngalani haburjuonna datu ngalani hamalon datu ngalani habong galonna alai tu ngalani panodon pamiliton di debatado lasong di na sahat kita kabang kaina sa Petrus 2 bangsa na pinilit dohamu hamalimon na raja home na ginonggoman hamu na so bangso ni debata na julu bangso ni debata dunway hamu na so niasian na julu gabe niasian dunway artinya Allah sudah papulikok kita manodo hita asinggo sian nasigi hape Roma hita say papulik-pulik ko niba inna hita odo na so hinalomohon ni rohan ni debata alanido banna hobatu topik tay dipargugoi jaho bado na posona udah lakukan aja
Leo Panginoon na sida. Ay memang odo sakap na sida. Asa sarupa do na sida. Audo. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Molo nagsarupa na itano pertibion. Molo nagsarobang itano pertibion. Molo sarong gobedat tano pertibion. Sarupa do hita pemberontak. Na mangalo. Waso, pamilito panudon ni debatato ita. Alani paggugoy do. Ditaguhkan, dikuatkan. Toy ma, memak tikos do pangalaw na anak kumi so ni. Alay nang alan na anak kumi, imana do manang gugdosa ni. Alay nang gabi sumurut ho, siya nulaw pa Juni. Ay mulu tayo sada sambil 12, ketika dia sudah mau mundur dari tugasnya itu dong, ipaperaja. Ido ibana do. Sonari le kauma testimoni. Bohado harwa, adok siya kamu nahutipu. Adok siya kamu na perlakukan tidak adil. Adok siya kamu na membuat parutungan persaulian nau. Hamudo. Molong na gusada siya kamu na. Songo si jalo beudi, molong na huangati. Upaulak. Lopit dua ini naman. Kuria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Ahanek sidon itu pugot tu kita. Kita harus berbeda. Debata mangaliho gugu tu akan aposea. Unang sarobak kita do pertibion. Molotuk pe hatchit ngolum, molotuk pe maol, molotuk pe godak paru kilomu. Alu-aluhom matu debata, pasahat tu debata. Unak pikiranmu, unang gogom, unang roham. Unang emosi pangasahon. Adong go debata. Natoktong manarihong ngulum. Natoktong badjagay, natoktong mangaramoti. Napiting holan bakpos ni roha. Tuhan, tinggal kita menikmati hidup yang diberikan oleh Tuhan. Selainnya pekerjaan Tuhan harus nyata melalui kehidupan kita. Amin. Batang yang mahita. Mau lihat mali Tuhan di pasaro hanami tuho. Ala di pakulingi ho hami marhite-hite hatang. Di paingot to hami li Tuhan marhite ngolu ni naposom si Samuel. Na maruki libana lan yak kapangalahon ni anak konna. Na maruki libana ala ni pangalahon ni bangsoy. Na mangidok katuntutan hobartu hagiot ni rohana sida. Boydo gali hami. Bodo marukil hami. Bodo talpe hami madabu to kapangujunan. Ala ni yak kanabasa di ngulu nami li Tuhan. Huboto hami dang margugo hami. Jala juk do madabu hami. Asi maroham di hamili Tuhan. Unang loas pikiran nami, roha nami, emosi nami, holak keinginan nami. Alay tondimi mana mangarajari hami. Tondimi mana marturasi di bagasa roha dot pikiran nami. Asa margogo hami, mangulahon naho Bartolomeo ni roham. Asa satia hami tuho, ay hodo Tuhan nami, siuluan nami. Hodo Tuhan nami, na manarihon ngulu nami. Hodo Tuhan nami, napapulikok kami. Nama jo hami sian hahulumot tu hatiron. Sian hamatian Tuhan uluan na sa liling-liling na. Ala ni paso-paso mahatam. Paso-paso masaluhut akaruas ni Huriam. Paso-paso sudia kapagkubasyon di tonga-tonga ni Huriamon. Paso-paso nakpandita nami nanaeng. Manguduti akaulaon di ingana pagkubasyon nasig di Pondok Bambu. Homa na maparohay. Jala homa na mamaso-maso dia kanihubasan na sida di so. Songoni manang akaruas ni Huriam. Lehon hasonanga dolas iroha. Molutungadonga di Tuhan akan marukil. Hamonakon na sida. Moladong akan marsahit pargugui. Asa tuho hupasahat taming ulu nami. Molo marsahit pamatang nami. Anggotor dinami roha nami. Marsigorgor marapor siya tuho. Hodo si pujion nami. Do si pasangapon nami. Akan na dibagasan. Ngulu si ganupari ho manariho. Asa saluhut tami marlas roha marulup-ulup di panarihonomu di hami. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami jalo mahami. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite deta sian nomor 700 sada laos tapasaha mapiliata tupe bangunan doho piliat 2.
Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami masyam na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julo. Pasu-pasu may jalaramo at yaso para siya kami pilihanon. Patimbulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibyo. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam dahami godang di silehon-lehon mi tu hami. Asalam kirgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laksana di
Sai pinarbadia maguarmo, sai ro maharajon, sai saud malau meniroham di bonotong songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangguduan siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami sian panganggo. Ai hono na puna raja roh hagoko rodi asagapo Sadame jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di depakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasahon badamena tutod dim. Jesus di jalaku, Allah di tagami badodua, nagi galu gurodo sobaku, tu sada marala rapona.